Ka ko e vai te u ʻoatu, ʻe matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ka ko e vai te u ʻoatu, ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. ʻOku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo hono fale tapu pea mo e potu toputapu ni. Tapu mo e fānau mo e ngaahi makapuna ʻo e ʻEiki. Tapu mo Haʻakailangi Tau ʻi he Tuʻi, pea mo Haʻa Matāpule. Tapu atu tangataʻeiki faifekau, pea mo haʻa lotu. Tapu foki mo tangataʻeiki setuata lahi he ko e fiato ʻo e siasi, pea mo haʻa setuata. Tapu pea mo Loti mo e kau tangataʻeiki. Tapu foki mo e hoa ʻo e faifekau mālōlō, pea mo siʻi kau fineʻeiki sialea ʻo e lotu. Tapu mo e sekelitali lahi, pea mo e kau kauvaka kotoa ʻo e vaka ʻo e siasi. Ongo faʻahifale, kau malanga, kau akonaki, kau lotu fehuʻi. Talavou mo siʻetau finemui, kae aʻusia ʻetau fānau. Tapu atu foki mo e sola mo e lūlangi, pea mo ha muli ʻoku tau tefua he pangai ʻo e lotu he hoʻatā fakakoloa ni. Kole pē kiate kimoutolu ʻoku mou tangutu he tafaʻaki ʻo e muli, ke mou hanga ʻo fakatonuleaʻi ʻa ʻetau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Talitali fiefia Stephanie he ʻaho ko eni. Tapu foki ki he faihiva, pule hiva, pea mo e kau hiva ʻeiki, Siasi ko Moʻunga Heamoni. ʻOku ou fakatapu, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he kau tokoni kotoa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō lahi foki makehe kia Siosi, ko hono ʻuhinga ko e loto tō ke lau ʻa e veesi 37 ʻo ʻetau kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe fili pē ʻa e tiuta mālōlō mei he Kolisi Kuini Sālote ke ne lau fakatalanoaʻi ʻa e lēsoni ko eni. Ka ʻikai ke toe fai ha malanga ia, ʻoku feʻunga ʻānoa pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka talangata muʻa hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa kae ʻatā ke fakamonū hoku koloa, ʻoku ou taʻimālie ai he toluʻi Sāpate ʻo e toluʻi māhina. ʻIsa, ka ko e toluʻi Sāpate ʻo e faʻahitaʻu fakakalisitiane Lēniti ʻi he 2017. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi hono toloi mo feʻunu hotau ngaahi ʻaho, ka tau tokaʻone ʻi he ʻaho ko eni. Loto houngaʻia maʻu pē tangataʻeiki faifekau, he kau ʻa e finemotuʻa ni, he vahevahe, he kaungā toki palau, mo talaki ʻene folofola. Naʻe fakalea mai pē ʻi he fatongia ʻa e Potungāue, pea naʻa ku pehē pē ko e ʻaho ni ʻe fepaki pea mo e fatongia ki Hamilton, ka u fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko au ia ʻa e fefine Samēlia, ke fai ʻene folofola ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi Haʻakailangi Tau ʻi he Tuʻi, koeʻuhi ko e talitali loto māfana ʻi he fonua kuo ke fai. ʻOku ou fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ke kei muʻa vaka, pea mo ʻene ʻeiki vaka, ʻi he vaka ʻo e siasi. Koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e taʻu fakakoloa, pea mo e faʻahitaʻu Lēniti, ʻa e tāpuekina. Ka ko e vai te u ʻoatu ko e matavai ʻoku māpunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ka ko e vai te u ʻoatu ko e matavai māpunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. ʻOku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. Fakamolemole pē Fisiniu loto haʻangana naʻe teʻeki ke u laveʻi atu hoʻo meʻa mai, ʻoku ou fakatapu atu ki he Tuʻi. Ko e talanoa ʻo e fetaulaki mo e fepōtalanoaʻaki ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia ʻi he vai keli ʻo Sēkope he kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa ʻoku taukei pea mo haʻa Kalisitiane. Pea ʻoku mahino mai ko e talanoa lōloa taha eni ʻi he Tohi Tapu, ʻa e fepōtalanoaʻaki ʻa Sīsū pea mo ha tokotaha. Ko e ʻuhinga ia naʻe kole ai ke lau kakato pē ʻa ʻetau kosipeli. Tau anga maheni ʻi he tangata ʻa e foha maumau koloa, siasi, talanoa ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu. Ko eni ʻa e talanoa maumau koloa. Ko Sione pē ʻoku ne hiki ʻa e talanoa ko eni. Mahino mai foki he talanoa ni ʻa e vā ʻo e Siu pea mo e Senitaile. Hangē pē ko e vā ko ia ʻo Palesitaine pea mo ʻIsileli he ʻaho ni. He ko e ʻīmisi totonu ʻo e ngāue fakaʻevangeliō, kuo pau ke holoki ʻa e ʻā vahevahe naʻe langa pea tauhi fakatukufakaholo mai, kae fetongi ʻaki e kelesi ʻa e ʻOtua. Kuo fononga atu ʻa Sīsū mei Siutea ke ne foki pē ki Kāleli. ʻOku siʻi ʻaupito foki ha toe foki ʻa Sīsū pē mei Siutea ki Kāleli. He fakamaʻunga ʻene ngāue fakamisiona, fakamaʻunga ia ʻi Siutea, koeʻuhi pea piliote ai pē ki he kolosi Kalevale. ʻAho ni, fononga Sīsū mei Siutea, ʻoku tuʻu ʻi he tafaʻaki fakasaute ʻo Samēlia, ko ʻene fononga ki Kāleli. ʻI loto ʻi hona vahaʻa ʻo e ongo fonua, ko Samēlia ia. Ko e hala vave taha ko ē ʻalu mei Siutea ki Samēlia, kuo pau ke kolosi ʻi loto Samēlia. Ka ʻoku ʻi ai mo e hala ʻe taha ʻe fai e takai ʻi tuʻa Samēlia. ʻI he kau Siu, naʻa nau fili maʻu pē nautolu ke nau takai ʻi tuʻa Samēlia, ke nau aʻu ai ki Kāleli. Ko hono ʻuhinga he naʻa nau fehiʻa pē ʻa e haʻa Siu ʻi he kau Samēlia, he ko e kau Senitaile, neongo ʻoku faʻu ʻaho ʻe ono lōloa ʻo e fononga ko ia. Naʻe pehē ʻe he kau Siu ia ʻoku nau māʻoniʻoni kinautolu, ka ko e kau Samēlia ʻoku nau taʻemaʻu fakatapu. Kia Sīsū he ʻaho ni, neongo ko ia ko e Siu, ka neongo ko ia ko e Lāpai, ka naʻe pau ke ne fou, ka ke ne fononga ʻi loto Samēlia, ke ʻave e ongoongolelei ʻo e fakamoʻui ki he Senitaile. Ko e vaikeli ʻo Sēkope, tuʻu ia ʻi Saika, he ko Saika ʻoku tuʻu ʻi loto Samēlia. Fai atu e fononga, aʻu atu ki Saika kuo hela Sīsū Kalaisi, pea ne afe atu ʻo tangutu ʻi he ngutu vai. Kae ʻalu ʻene kau ako ki kolo ke kumi haʻanau meʻakai. Taimi ko eni ko e 6 ia ʻo e houa, hoʻatā mālie. Fakafuofua kau fakatotolo ʻo e Tohi Tapu ni, ko e vaikeli naʻe tuʻu ia he maile ʻe taha mo e konga ʻi he tuʻa kolo ʻo Saika. Naʻe fai atu e kole inu ʻa Sīsū ki he fefine, fefine Samēlia, talaange ʻe he fefine, ko e tala inu hā ia kiate au? Ko e Siu koe, ko e Samēlia au. Fai atu ʻena fepōtalanoaʻaki, talaange ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia, fefine, ko e vai te u ʻatu ʻe au, ko e matavai ia ʻoku mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ko ʻetau veesi malanga ia. Ko e kaveinga, ʻoku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. Ka tau ka fakamaʻunga pē he meʻa lalahi ʻe ua, ʻuluaki ko e vai, ua ko e matavai ʻoku mapunopuna hake ki he moʻui taʻengata. ʻI he vai. Ko Niua Toputapu, taha hono ngaahi vai ʻoku tuʻu he funga moʻunga, ʻoku ʻiloa ko e vai ko ʻUtu Sītuʻa. Tala ʻe he mātuʻa Niua ko e tuʻutuʻuni ʻa e fonua talu mei onoʻaho, ko hono ʻutu e vai ko eni, kuo pau ke te ʻalu sītuʻa ki he vai, fakataha pea mo e meʻa ʻoku ʻutu ʻaki ʻete vai, pe ko ʻete kapa, pe ko ʻete kane, pea lava ke ʻutu ʻo maʻu haʻate meʻi vai. Ka kapau te te luelue hangatonu atu pē ke ʻutu haʻate vai, ʻe puli e vai, ʻo ʻikai maʻu haʻate meʻi vai. Kamata e talanoa ni naʻe fiemaʻu vai ʻa Sīsū. Naʻa ne fieinua he kuo ne hela he fononga. Naʻa ne afe atu ʻo tangutu he ngutu vai, kae ʻalu ʻene kau ako ki kolo ko e kumi meʻakai. Tau fanongo he talanoa ʻEkisoto, naʻe fieinua ʻa haʻa ʻIsileli. Ngalo ʻi haʻa ʻIsileli ko Sihova ia, he ko au, ko au, ko au ai pē. Naʻa nau lāunga, naʻa nau hanu, Mōsese, hā kuo pehē ai, ʻomi kimautolu mei ʻIsipite ke tāmateʻi ʻaki e fieinua? Naʻe inu ʻa haʻa ʻIsileli ka nau tangi inu pē. He naʻa nau kei fieinua pē ki he ngaahi mālie mo e ngaahi melie ʻo e nofo ʻIsipite. ʻAho ni, ko e fieinua tatau pē naʻe ʻi he fefine Samēlia. Neongo e vela e ʻaho, tala he talanoa, hikoi pē ʻi he vaikeli ke ʻutu hano inu. Naʻa ne ʻalu tokotaha, fakatokangaʻi e talanoa. Naʻa ne ʻalu tokotaha, he naʻe fehiʻa ʻene kinaʻi he kolo. ʻIkai hano kaungā fononga. Naʻa ne lama ʻa e taimi ʻoku lōmonoa ai, he naʻe lumolumaʻi ia he kolo. He naʻe lumolumaʻi ko e hā? Tala he talanoa, kuo ʻiloʻi he kolo ko e husepāniti ē ʻe nima. Ka ʻikai ke fiemālie ai e fefine ni. Tangata ko eni ʻoku nau lolotonga fetangutuʻi ko e toko ono ia. Ko e sīpinga ʻa e moʻui ʻoku fieinua. ʻOku inu pē, kae fieinua pē. ʻE ʻosi e mātuʻa Saika, hūfanga he fakatapu, heʻene fakamāmalimali ai e fefine. Ko e fika ono eni, he ko e fika ʻo e taʻekakato, fakahepelū. ʻAho ni ne fetaulaki mo Sīsū Kalaisi ko e fika fitu ia, he ko e fika kātoa. Siasi, ko e natula ʻo e angahala, ko e natula fakafieinua. Fakafetaʻi he ko e fononga ʻa Sīsū ʻi loto Samēlia, naʻe ʻikai ke hoko noa ia. Ka ko e divine appointment ia mei he ʻOtua. Neongo e tuēnoa he nofo ʻa e kolo, ka moʻoni e punake, ka fotu ʻa Sīsū ʻoku masani ʻa e meʻa kotoa. Talaange ʻe Sīsū ki he fefine, Fefine, ko ia ʻoku inu mei he vai ko ena, mei he vaikeli ʻo Sēkope, te ne toe fieinua. Haʻa Kalisitiane, ko e vai mei he vaikeli ʻo Sēkope, ko e fakataipe ʻo e ngaahi meʻa ʻa māmani ʻoku tau fiefia, pea tau ʻofa. Tuli ai hono ngaahi mālie, ka ko e fakaʻofa kapau ʻoku ta moʻunofoa ai. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻosi pea ʻauha he maama nunu mo movete. Hangē ko e tuʻutuʻuni e vai ko ʻutu sītuʻa. Kuo pau ke tau sītuʻa ki he angahala mo e ngaahi mālie ʻo e nofo ʻIsipite. Talamai he Saame fakahikihiki ʻo e ʻaho ni, ʻOua naʻa fakafefeka homou loto hangē ne fai ʻi Melipa, tatau mo e ʻaho Masa he toafa. Naʻe ʻahiʻahiʻi au ʻe hoʻomou ngaahi kui, 40 ʻi taʻu, naʻa ku fakaliliʻa ki he toʻutangata kotoa ʻo pehē, He ko e kakai kimoutolu ʻoku loto hēhē. Ne u fuakava heʻeku ʻita, ko au ē naʻa ku tuku ke nau hū ki hoku mālōlōʻanga ki Kēnani moʻui taʻengata. ʻAho ni, tatau tofu pē ʻetau moʻui, pea mo e moʻui ʻa e kau ʻIsipite. ʻOku tau fononga pē he toafa ni, tau hanu pē mo tau lāunga pē. Tau inu pē, ka tau fieinua pē. Koeʻuhi he ko e vai hala ʻoku tau inu. Kamala, mahi, pea kona ʻi he nofo e fāmili, siasi mo e fonua. Tau malanga pē, akonaki, lotu fehuʻi, ka tau nofo fesiosiofaki. Femehekaʻaki, tau felaulauhi, ʻafungi e moʻui, ka tau pōlepole he meʻa ʻoku ʻauha. Talamai he punake ʻoku ngoto pē ʻa ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻafungi. Tau pōlepole heʻetau nima mālohi, heʻetau fua kavenga lalahi, heʻetau tuʻumālie. Tau lava he ngaahi malaʻe ʻo e ako. Tau futa ʻaki hotau ngaahi lakanga he fonua mo e siasi. Naʻe pehē tofu pē ʻamanaki ʻa Nikotimasi ʻe maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻaki ʻene kiʻi meʻi vai. Naʻe futa ʻaki ʻe Nikotimasi ʻene taukei tauhi lotu, tauhi lao, he ko e Sanetalini, ka ko e fuʻu paipai ia he kau taki lotu. Talamai ʻe Molitoni, ka ne tafe maʻu ai pē hoku loʻimata. Feinga maʻu pē ke u fai e ngāue ʻe ʻikai te nau ʻaonga ke fakamaʻa e tahiʻa. Talaange ʻe Sīsū kia Nikotimasi, mālō pē Nikotimasi hoʻo fai kātoa ia. Ka kuo pau ke ke fanauʻi foʻou, he ko e kaveinga e māhina, tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he fanauʻi foʻou. Monūʻiaʻanga ʻaho ni, talaange ʻe Sīsū, fefine, vai te u ʻoatu, te ne fakamaʻa ho kuohili pea mo hoʻo angahala, fufulu hoʻo angahala, ka ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e matavai ʻoku mapunopuna ki he moʻui taʻengata. Ko e fauniteni māʻolunga taha ʻi māmani, ʻoku ʻiloa ko e fauniteni ʻo e Tuʻi Fitia, ʻa ia ko e Tuʻi Saudi Arabia. ʻOku mapunopuna ʻa e vai ki ʻolunga, ʻo aʻu ki he māʻolunga ko e mita ʻe 312. Kapau ʻe lia te tau fua, ko e Sky Tower, ʻoku ʻi he mita ia ʻe 328. 312 e mapunopuna hake e matavai ʻi Fountain ʻi Māʻolunga Taha. Ko e vai lahi ʻaupito ʻoku ngāueʻaki, ke ne tuku hake e mapunopuna ki ʻolunga he mita ʻe 312. Ka ko e vai ko eni, ko hono pamu mai ʻo e tahi, pea mei he Tahi Kulokula. Ko e kehekehe e Fountain ʻa e Tuʻi Fiti, ngaohi ko ia ʻe he tangata, he ʻoku pamu mai e vai mei he Tahi Kulokula. ʻAho ni, talaange ʻe Sīsū, ko e vai te u ʻoatu, ʻe tupu ia ʻi loto, ko e matavai ʻoku mapunopuna hake ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Mapunopuna hake ia ʻi he ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ko e vai te ne ʻoatu, ko hono taʻataʻa ia he ko e fakataipe ʻo e moʻui. Inu hono taʻataʻa, tafe mei ai ʻene kelesi, pea fakafoʻou ʻa e tau ngaahi moʻui. Ko e vai eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 7, veesi 37 mo e 38. Ka ai ha taha ʻoku fie inua, haʻu kiate au ʻo inu. ʻIlonga ʻa ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe tafe atu mei hono manava ha ngaahi vaitafe vai moʻui. Ko e ngaahi matavai mapunopuna eni ʻoku tupu he loto ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. Siasi, naʻe ʻosi meaʻi ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e angahala ʻa e fefine Samēlia kimuʻa pea toki aʻu mai ʻa e fefine ki he vaikeli. Naʻe kumi ʻa Sīsū Kalaisi ki Samēlia ke holoki e ʻā vahevahe ʻo e nofo fetāupehiaʻaki ʻa e Siu pea mo e Senitaile. He naʻe kumi ʻa Sīsū ki he fefine Samēlia ke ʻave fakamoʻui ʻa e ʻOtua ke ʻinasi ai ʻa e angahala he ko e Senitaile. Mātiu vahe 9, veesi 13. Naʻe ʻikai te u haʻu au ki he angatonu, ka naʻa ku haʻu koeʻuhi ko e angahala. Talamai he Kosipeli ʻo e uike kuo ʻosi, he tala ʻe haina fekauʻi ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ki māmani ke ne fakamāua ʻa māmani, ʻikai. Ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIpiseli ʻa Loma he ʻaho ni, ko e fakatonuhia he taʻataʻa ʻo e ʻEiki lolotonga pē ʻetau angahalaʻia. Fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa kiate kitautolu, pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Talaange ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia, ko au ia ʻa e vai ʻo e moʻui. He ʻoku lahi ʻa Sīsū ʻia Sēkope, naʻe ʻeke ʻe he fefine, he ʻoku ke lahi ange koe ʻia Sēkope. Ko hono tali, ʻio, ʻoku lahi ʻa Sīsū ʻia Sēkope. Fanongo ki he talanoa, ʻikai ke tatali e fefine kae liʻaki ʻene meʻa utu vai, ka ne foki ki kolo ke tala ki he kakai Samēlia, mou haʻu, mou haʻu ʻo sio, ko ʻeku fetaulaki mo Sīsū ʻoku ou maʻu ʻa e laumālie makehe. Moʻoni e punake. He ko e ʻaho ʻete fetaulaki mo Sīsū, ko e siʻi ʻaho ia. Ko e ʻaho ia ne fakamolemole ai au, vete ange hoku haʻisia, mole ai ʻeku ilifia. He nifi koā ʻeku fiefia, mataʻofi ʻeku lau. He neongo, ʻikai ngalo ʻiate au e fiefia ko ia. He ko e ʻaho ia naʻe mole ai ʻa e ilifia. He ko Sīsū te te siofia, ko Sīsū te ne pule au, ʻio, ko e siʻi ʻaho ia ne mole ai e ilifia. Haʻa Kalisitiane, tatau pē mo e fefine Samēlia, pehē pē hono meaʻi ʻe Sīsū ʻa hota ʻaneafi pea mo hota kuohili. ʻOku ne meaʻi ʻa hota mālohinga, ʻa ʻeta tōnounou, ʻa ʻeta angahala. Fēfē hota loto naʻa ʻoku ta taupīkoi pē ʻi he matelie ʻo e nofo ko eni. Fakaʻamu ʻa Sīsū naʻa ne hifo ai ʻo līʻoa ke fakatonuhiaʻi kitaua ʻaki ʻa hono taʻataʻa. Hā nai e matavai ʻoku mapunopuna heʻeta moʻui? Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ʻa e talavou mo e finemui. Fakaʻamu ʻa Sīsū ke tau haʻu kiate ia ʻo vete. Vete ʻetau ngaahi hia, te ne hūfekina pea tau tui kiate ia. Siasi ʻo Moʻunga Heamoni, ko hai nai ʻoku ʻi ai ho ngaahi matavai? Ko koe pea mo au. ʻa e fefine Samēlia. He ko e vai ʻoku ta toutou pīkoʻi hono ʻutu mei he vaikeli ʻo Sēkope. Ko e vai ʻoku ta femāteaki hono ʻutu. Ko e vai pē ia ke ne fakalelulelu e angahala. ʻAho ni, kuo muʻa ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he vaikeli ʻo talitali kitaua mei ai. ʻO talitali mei ai, ʻo ne ui mai, foaki mai ho loto. ʻO ne ui mai, tali e vai ʻoku ou ʻoatu, he ko e vai ia ʻo e moʻui. He ko hono taʻataʻa ia ʻoku liliu ʻi Kalevale, ʻe mapunopuna ʻi loto ʻiate kitaua, ke ta maʻu e moʻui taʻengata. Ko e taʻimālieʻanga ʻo e fetaulaki mo Sīsū he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ha toe vai ʻe mahuʻinga ange ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe hoko e fetaulaki ʻa Sīsū mo e fefine, hangē ko e hiva ko ē ʻa e kau ika, "Life will never be the same again." Ki he fefine Samēlia, ʻe ʻikai pē toe tatau ʻa ʻene moʻui mei he momeniti naʻa ne fetaulaki ai mo Sīsū Kalaisi, he kuo ngalo ʻa hono ʻaneafi, he ne vinu e vai ʻo e moʻui. ʻOku tau fieinua kotoa pē, poleʻi koe ke tau inu ʻa e vai ʻo e moʻui. Pea ke tau tali fakataha mo e fefine Samēlia, ʻEiki, foaki mai ʻa e vai ko ia kiate au, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku toe fieinua, pe te u toe ongosia mai ke ʻutu. ʻIo, ʻe ko ʻeku tala eni, ʻia kovi pe lelei, he ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala au ki ha ivi ha tangata, he ʻoku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. Ka ko e vai te u ʻoatu, ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e sāsā liki te tau fakaʻosi ki ai ʻa e ʻaho ni. Ko e